аныгы материаллары техниканы туханан сатабыллах жан көрүктен кере оңуктары оңорон таарар болулар. Бүгүн биги устар бөлөк эдер урбанит кыска Светлана Михайлова келдибит. Светлана же букурдук гипсеттен шкатулкалары, тарелкалары онтон даганы атын оңуктары оңорор. Биги берибитигер кепсиекпит, уонна бүгүн көрдөрүкпит. Онун бирге болуң, уонна же бу асырда көрөкчүлөр битигаранан кылгыс ыйтыылаакпыт. Ол курдук жакускай коротка кассыллакка 6 градус тымны боло кылжыбытай ден. Билер бол лакытына WhatsApp номер битигер суруйуң, уонна Светланаттан олус ичигей белекте тутун. Белекпит түгү Светлана. Онлайн курс бар. Бу гипсенин оңорур онлайн курска белектибин. Эги ити вопросу билер болакытына басат нөр битер суруйуң, уонна бастакы эппит кихия каже олус ичигей бу мастер-класска сертификат белектекпит. Ага, Светлана же эмбен кимтен кийин акыны, кантан ханын акыны, уонна же бу эгига кайдак үктенен келбиттени? Өтүү күнүнөн келбит аңа жылынын агардалыйбин. Мен бээм үйөбүлүү далырыттан төрттакпин, ээм батылуу. Далыргалар болуппут, үйөбүлүүгалар ажыппут, аны билгим анналары бут. Мен гипсенден бүгүнгүтөн жарыгырабын, августтан караа кулакпын, декрекаларабын. Аны маны жарып буламын астына жаап. Светлана, аң бастан же кантан үйрөнбүккини бу гипсенден көтөргө? Знакомый мөңөрөр эте. Аны көрөн ыңсырын үйрөнбүтүм кинехэ. Аны онлайн курска ахтыр-ахтыр үйрөнөбүн. Техникалары элбэх араас болор аны үйрөнөнү. Аны те эргетиң же? Эбилетим ага яха. Декреткалар болан тух биреми ага яха ауспылайды. Ол эхим болана күнгө ага яха биреми бап ылар. Оңорабын, кутабын. Онна бир жасы егер уже хатар. Онда же бу минили бир начугай кутулубут, гипситтен кутулубут, шкатулканы тутан турабынди. Ага, онда же бу биги инди битигер арас оңоптар бёга телгенен сыталлар, терелкелер дабалар, ди арас сувенирдер дабалар. Ди тугу-тугу оңоран тахараганы бу гипситтен. Гипситтен в основном для украшений подставкалар болалар, шкатулкалар болалар, подсвечниктер болалар, декор, денекер кетер маңдар. Эсе оланы бу хатскалах оңорор болбутум. Любой хатска илекка маңдар. Базалар. Нашидирчи. Булур бу арас ман бурылак, таалак телелкелери ме балдары битти. Онтон же туукка кутаганы мол дүмеме эл дага битти көрдүрүк кара. Ратчылары. Мол дүмел бага жүрдөн чыга мол такпын. Арас жан жан арахам урам багарар өлөн бу. Молдар мал бактар. Аны бу молдар кин кантанлаганы хакастыгынды битер. Манда би көрүп бүтүгөр барды. Заказдыгын интернеттен эки неделе эгер келер. Эй, түргөне битти. Аны хамна аспага битти туттак. Дебелеп аны костур годовный боларын күрдү. Эй. Манда үрдүтүгөр кутар бутта бу курдук араарандар болмок битти. Манда кутабыз. Аны костан таарыкка. Аны же бу эйгега бет тус помодалактуу жан ордуктугу эңерен эбилен акылары бит. Аа, бу мандык ракушкалар эбилүлдө бирне кадыр бит. Тамай эбилен бу мандык перону ордалар. Перо ракушка, онун шкатулкалар. А так хас бирди ки биле вкуга атынатын, ол ген ким бир бардыктан кайылар. Мандык кылсы. Аны үлер остолун ити турар быгылакчы. Аны же бу гипсенден үлерге тух-тух материал надо бити үрүн Светлана. Сүрүнүн биеха оны гипс надо. Она келгете хатмар болохатна блескалар надылар. Она белем боллагана аны краскалар кайып. Мууланы мастер-класска бир час катар ди. Оңорон баран куттакка бир час катар. Ол кемге эле кетеэркемнеригер маны краскылыктырын эт, например.
чевато, бамна велемнен травен. Очито го рече во гипсени, урку кемне медицина го рече тутар боллахтарна, билигинџе, биги мандик арас, онгуктари, дијага урка тутулар малхале, онгран тарар боллах пати. Дје бухасерда биги, корачилер битигар анан букуен кордирар боллах пати. Оно дје колбур тие уну ктаре во гипсени. Буквально строительный гипс полагаю, ведь это скульптурный гипс тенер. Оно пропорции это хас гипс а я на раз было. Меня было на хубе без блин у было бы то на был гипс это нам бастан кирки давить плюс клывет во посвечник было. Оно куда вот кирки это было хас сразу. Блеска она была блеска, мы сразу кутулар. Он там краскалар была хпатина. Раз у неё хтербала дебувазалар. Краскалар была хпатина буманник сухой пигментнер балар. И не лан кутох потенцеп. Бетин маган гнах потом бара была хпатина бетненере. Он там колор бу маганы. Когда тух краскан краскала так хпатина биогатага ёрбарбак катурари. Акриловая краска, да? Ага. Она там берет. Ага. Бу металлик тен гевляет мағай. Темир курдук болар. Сенде аттары неген краскала таққа. Ата бу гипсенден елерге қанды качество ибденере бетей, Светлана? Так, главное, бағары қаранады болу. Творческий, хауский, жонар көчігей. Тоғады таққа тугу бағары оңырқа кеп курдук. Потом, асы... Бем формалары оңырыр көрінеқпін барауын, ачығына арас. Бұл барыларғар бар бұлай дебетті, бары кей бар оңырыр. Анты мен доғыры атын ханға соғы оңырықпін барауын. Ол форма оңырыр көрінемеді. Маңық мол? Аха. Қадыр маңық ақылы чаранлару, еңді оңырын барар дей. Оны түхі де бұл... Ары ұяғына қытағынаға бітті, түрі бұға болар әбітті? Дағы, аға. Әмен гипс тұрынды тұлықтақ, бұл супер прочны еде. Әмен бұға да. Гипсі бұт көріңлеріне неге арықсарды жүрдір? Бұтепсі көй ұяғына ақпылағына әлжелімді ұғыс болар. Оны бұл күп-күрекі ұғыт ұға, бұл қас грамм түгі күттің? Бо мен гипс бар, но 150 грамм у бар да, он 200 грамм, ай ох, 200 грамм у, он 200 грамм то гипс, ага, они архсар, аз гипсай. Тестене букуер курдук. Ага, алаж тестене курдук. Он тие кои волхтай алаж тестене курдук. А тоа пропорција, ага, пропорција, нан куртахана то, алаж тестене курдук полар. Там все вот. Халгынын тахарып да? Халгынын тахарын, аха. Гипс пористай байыр. Бузырек тардақ болыр. Он алан кудан кәйәуіт. Ия ауыстан кудаған, ұчығын. Бузырек тары тақсалылар емес. Халгынлары тақсалылар емес. Маны кудабыт, онына бір час кәйәуіт. Бирчағынан қай үйе қатоқсыр да? Бирчағынан қатоқсыр, аға. Онтан бұл орды бұл неме атын молқа көтер болақ күте бетер? Атын молқа. Күрді қамса табыт да? Аға. Қалғынан тағыр. Орды бұл, орды бұл қауылағаны ма, нәп кіргі бейлі ғоғыр, например. Мұна көтіп көтен көте. Алады тестетіктен ары, ұбағыз қоғыз бұғылақ де. Құтың көйін? Өлген қырақы тұқтырын адылар. Онтан бұл тұғы үңір болақ бұтына, тұғы бұқы тұқтақ бұты қаппыланы дұл, қасқыраны дұл. Ағай қоғыз, ағай қоғыз мұның пигмент құттаққа сұрдық болыр, әлбі қоғыз құттаққа, түкі нәлбі құттаққа. Бұл маңдық, бір чағының маңдық болыр. Құстан көріп, құстан көріп. Хамайын тірегіне бұл маңдық құстур. Ой, қайдақ болымдық сұрдық көріп, да? Мен өжі әлбіқтің ғорыр боларым дейін, жәңіне. Бұшқа тұлқын.
Ой, начи, бу капах пахлахчик. Ага. Тюрьмоскалаутом. Тюрьмоскалаутом. Ага. Ага. Сеп, ага, бу краскалан, где куттака, бу куртукче. Битчанан эйги, кайыя маннык белем онгу, илигитгар тутоқтын себебит. Явно, где бу гипсенен лирге кейттен каны качество верден ресетлана? Тын бағалағары болуына да. Она, ну, барынырына да, творческий ауыз болуына да. Атаманы түргенде қамсаны әмін нады ду, оны гипсе? Бұл гипсені ағары өрбік күйеуқ тақына. Ол жақтан керім бары. Онтан, де, бұл гипсе бітті істеген материалы, бітті қайдық материалы? Ән тоғына немі өлі ере біткенде бұл чемшелері оңырады? Воск. Восканна. Восканна немелі лебін. Аңа жылға ме атылаудым, елкалар. Бұл жа формауынан, например, маңынығы мәчімеші оңырады жылдым. Отчоғына бұл мол бұтын гипсе ғара бол баққа чемшеге ме туған ұл баққа. Аға, майгынныр болағына. Бұл розаны пионы ми чимече го накажав, либо мен джекиргеле кога тоа го рокаме ја би. А така би боска дивата. Би мен не ми тухко тухко чимече. Игар чимече кога ми е. А чоло чимече дека биттагане салгиде киргеле ген оптар ба тухко нерволлах бити. Светлана, онта не ја каде би идеја каде терен кирен хери. Именно гипс ғада. Гипс қыққа, мен бастан білім анық интерегерген оңар бұтым сәп. Интерегерген оңар бұтым, онтын бастан бәйбір бару болыр етім қайдақ қатынары, қайдақ тақсары, қайдақ оның еққа өбі. Онтын атылған, әсіні комендарым атылған керім бар бұттыра. Атылған керім бар бұттыра, онтын кей бары тұғы көрді өбіттіра. Мастер-класс ұйтағытта, мастер-класс ұйтағытта деніп, түрәуікін өйіп бұтым. Мастан, оның әл бақ кейтарын ең бұл студияры бұтым. Манна мастер-класс ұйтағын, кәлінлер 2-300 елең орын баралар сразы жы. Ол ең барта тұғынан, жанлар ұйтік тұрыттан. Үйері тағытта дейбіттір, ол ең онлайн курс оңар Бағарар дейліктенде. Оны бұл бейіқа жүкіскайға бұл гипсеннен дағаны, бұл босқаннан да үлейір күргіттары ғен бағылар дей. Оны түйі бейбе атын білсе ғаты, онына ән аттартын бөчірін тоғыратылағы. Атын хембер бары атынатын стиллах олалар. Хембер барыларғар клиент ақтар бәлірі. Мені Бублос калаган хавлюллер, арас яркин нёхтарин хавлюллер, оригинальные формалары хавлюллер. Малах. Сет, көрәчілер бітігер саната бұд, беге бұға қолбан өгілілі бит, оның ұйтығылақ болақытына батсақ мөр бітігер сұрыйын, оның әде бұ гипсеннен қайдақ құтыққа сөвін туғынан бүгін беге герой бұтықтан біліңден әте бит, оның әйеқа анамыд Светлана бұ мастер-класс бәліқтен бағарар, оныңға жүкізгі көрікке қасылаққа 6-10 градус тұмны бола ғыл жүгітай ден ұйтылақ бұт, оны білер бола қытын әме батсақ нөр бітігер сұрыйын, оныңа бастырда бәліқтігер жа олы сүшігей бәліқті тұтымды әтебіт. Светлана, оныңа бұл экономист үділақ қынды, оныңтықын бұл үлігерейге ғар кім көрді? Тоа со турга хирга комлер, а мен за очна верам и тем, а така улелеве там, декрет колар бату. Не, он тоа, ќе бу околар го тан, бис булам мене улелеви ги тенџи. Не, оно едерелерге, бу ман жаргнан улелем багалах кргитарга тох багананы етин етей. А тоа кутта макан орани хиндемете. Бару болан ехін деметі, жүгіне хататықы барыстой. Любой фантазияны ұңырық қойып. Ақы хатабытыға қолып, оның де бірдекі теверінен барыңы тен білінілер болақ қытты. Онлайн курсқа өрім меткілгіттерім ұңырым болу олағы жылдар. Бұл бір күрі өтчеві тұрғы бұд, тием мет өріне қыптен септу мастерскайға дебіттер. Өріне қ
мастер-класстер была она вертяхина хох просто келен онгорам бараллар бар туспа он вживую келен юрених камеет. Оно бу оголор генимен гипсен ненгир кемуленер до. Кемуленер. Кастарта. Ман хитанин хох пыла. Ага. Кемуленер. Гипс природный материал была ади, а лен кемуленер. Мен огом ген особенно эти хастурны влюрай. Асарда кеха кутамаран утир была ади, а на асарда уже бартон кастанга светим бу. Оно каскрадуска ман курари. Где температура тогар я полар была. Ага. Тохтана оборудование, да тохтана того. Бәді дұнып тұрарын қатар. Онына бұл ғамы интересіне жа қостура болу дейді, қайдақ болан тақсы бұтын әкерір. Форматынан көрді қабілеуіне өлдеммәт сұқыз күрдіп, анта қостады қына түшебі астыналдыра. Әмінтін бастан ағылдыр көмін күрдіп, ғатанымы ғуға әңінден құтта ғаналар балдар деді сетіланып. Бар аға. Оно мене того та чим дана. У мене блікара деталі оголом котрегіджен. Антон уже блік нюєрінен хайдах того пака амора руги. Антон, бу чугас жаннорун ен бу жаркан ті өйюллері? Өйюллер? Студия арьер бар хомлес піттерағай. Интерьер гиллер. Подарок кагиналалар. Көрттік үйілдер. Амай үйір жаным кендер ба. Ота жа бұл оңықтары батарабден әне бейті тұспа үледі. Оны қайдына атылығыны сетіланы бұл үлелерге? Мен білген үлелерім тұтсы кәйтшелі балар. Екесі ташқа әжейім магазині ғар керек өденге. Екесі ташқа онына болға тұралар. Оны ярмарқалар кәйін кітачы Белек набора омрона не мені тобі робити? Подарочні набори, ага, омрона тлачим. Чимечі нікдари басырбайлар, олі кендері нанды урын омрона тлачим. Хеп, бу күрөчілі бітсурі біттар, формаларын қантан ұлары дейбіттар, етім олдалары. Байл бөрістен бұқастым. Оны араға бар, жа? Ага, араға бар. Оны ғыналар әген тәе болары барын, өстім күрдірі, қыры ғамы интересіне молды, жа Ғынылары ағаз, сүрейдем түйет мәғақ ойын күлдік, ағыз мәғақ. Хамай гипс ғынты чапшыке, хамай ғынты бұл формалар. Назыто әлбақты түрт тұқығып, қастағын үзделе бәлерін қастыда күпай сигналлар деп күлдік. Отын гипсені маңына жүксейді ғуқыт әне зақасты дегенде? Зақастан, бартын зақастан қайып. Но, екенен Чуйте, арас мол добра табары бит. Главное, бағарыққа онында хебрянгалыққа де. Бір күрі өтчіп сұрый бұд, мастер-класқа сылджақ пын бағардым. Қайдық әйін кітары білсе бітей денер бұттар. Қайдық білсектар не бей? Бұ автодорожная 8-3А бар бұд. Телефон немерінен, социальный сетінінен. Телеграмға бар. Телеграмға бар. Түппінің немерін бері бітті ғана білігі қайық бітті, өпек бұд. Оны әйгі білсенгет, жа бұл гипсеннен үлігер саңа қайысқаны бағылық қытын себебі де. Оны әндірің бұры бұл батақ тиі сетіланы әсі, қайын түтігер әне атын әйгені қабан үліліктер әліктен. Аха, шлейфтақ платиялары бір қатта әчіуіп, бұдруғы оң қатары теген. Костюм пода. Буманник хатска, а илга хатска, тюргенден он лахбле Турция, Каппадокия, тюргенлер бита. Он нуктар тиген атлачивит. Он на бо фотокубики. Екіде нічого гетта алта нагоров. Ой, начиди. Он бу матеріала твой. Пластик. Он на фотобумага. Клеєм. Помі платье вот. Начу иде эджер тағаттың жәлі. Барды творчески қалсын. Бен оғы жәнін жә түй ұрғыйдұр, илігінен оңырар әтігін. Аға, ұрғыйдұр әтім. Бен бәбір оларын ұрғыйдұр бұн әбілері. Оғы жа күрді көмей, бен бәбір оларын оны мұн оңырар бұн әбілерін білеге. Илігінен үлі әйі қытығы бері бейсет ланы? Илігінен үлі
Блин, бу гипс нан хайрым диаглар арбулам нет, в основном декретка. Олхин арлдев нагай, творческий арлдев. Арлдевын, ханга жену катар билсевин. Бэм реализуйсевын абын, девкутук. Эп, бу көрөчүлөр бүт чуруй бүттер, кандык краскалары туттар идептер. Кандык краска ордук барсар идени. Сухой пигмент. Он на волана доктора. Строительный колер. Колер на тут там. Ладно, сухой пигмент день был. Железо оксидный тоже один. Эми интернет катал на полноводе. Барта интернет ковар. Он бу краска тебе еще и декораллари гипсяга. Гипсяга была, бу манак яркий хости, но гипсяг маганде, олюхен хайир. Чуть-чуть сердам берер. Чуть декоралдар, манак полар. Чуть декбуки даха. Главное, куска буки. Ага. Бухара, ну потом серий был бы. Болар, это серия гнара. Он был манак. Краскалан береха. Акриловые краскалы. А ну краскатан краскалы рубить гар капотин кенитен тут это на краска на нота тут ветер касере минуте не иду чаю дуке тяжек надо ду курдокан надо но сразу мне краскала хат манда он рамбаран на сразу чуть краскалан дёрах транзит бу краскалам турабы манда киргельдери дегра малхалы угарган табгастахти где киргеля бы манда вазларга сухоцвет угока карандаш ручки кисточка лары только укутулват билетох кевряха госполар укутар булаха без алта слой латта ханада чоны биде тестивет гипсе болан тух поллага дейін бир уга беринен хеп поллага дейін уралан қалды неме хеп бу купупут юбил митихигер қайыр е қатанерер дей қатанерер гипсе дәнеме тұтылып та хорықтыр түргенне хорықтыр оңда оны гипсе дөй арастақ болар ей арастақ арастақ Ким хайдал тут тарана, хабилюрине. Ким бейте, манна бартам боровлан коробчем. Он на хабевер хабилюрит албут. Он эльбага хакастан баранган, ол талбутын ду, эбетер он кыркыран хакастан баранган. Он тугадан уратал хара битери, хастап таранан ду, эбетер джабу каталларынан ду, битер өнерінен ду. Эгнернен эме болон хэм, хорох тох гипсы махмаан болар, хорох буле крадык серий хоғыз болар. Онна түтті түргенек бүкі йоқын сөбі, хорох тұрманы түрген байда қатан қалар, үспейден бүкі бәк қалым жоғыны күтон емегер қатан қалар деп күрдік. Онны кеме болон дәбе бітті. Хэт, дебеге күрәтшілер бітігер, дебу бери бит сағаланыдда, үйті бер бит бит, жекусы көрікка, қасылаққа, 6-10 градус тымны болан ғылдегдейден, оны оқа күйілақ, қайуе біліне, Нүргияны Ванавына ден, телпионы нөмірі 7-12 деннен бітер, жекусы көрікка тұғынша 900, бейхам бір сылаққа 6-10 градус тымны болан ғылдегдейбіт, онын Нүргияны Ванавынаны әғарделейбіт онына, Светланаттан же бу мастер-класска сертификат тутта, кантан кайдак ыларгын онна билсергин биги бери битүүтө этиякпит, же бу саңаны багылан биягатын эме тулагатын керенен толоруккутун сеп боллага ди. Хеп бу ол сетбакки ыйыппыт мастер-класс ыытар дуо телепөнүн кайдак билсе бити дебиттер. Телефон монетарында. Атекка. Ағыз 914, ағыз 116, ағыз 12 хүрбәтті. WhatsApp хүрген. Ортыры қатын сөп. Күн айы 5-тен, әрбілерге 100-тен, оны 6-тан болар. Әсі түрәбі күн ұлыққа әп, мұны фотозон лақпыт. Түрәбі күнге ол мастер-класқа күталылар.
кутамбараннар катар кенгер агыллар, оньюллар, настольные оньюллар дахпыт. Оголор интерев күннәчилер. Улхандыгыннар мероприятия, девичниктарий болатчилар. Отчетугар, манна каленнерде бейлера оңғуқтарын тутам барар боллақтары ди. Тұрар күнгі кален барынынче баралар ди. Светлана, бүгін беге беребдігер күттібіккар мақтана бұд. Дебу саңа қайысқағын көрінер беге күрәтчелер бітбіттері болу, саңаны бітбіттері болу. Онына же бұл гипсеннен үлелен бағалақ кеге әлбәбіті болу. Бұл диеға тақ олар баққа иллен кәнгетін, сынялаңыдын бұл күрдікті қалақтық атарын. Онына саңа қайысқаны бағалаң, саңаны біленден әтекпітін бағарабыд. Бұл қолбануға мен София Наумова бөлелетім, онына операторым Андрей Рукавишников. Манан беге беребіт бүгін тіміктенер кірсек қадері.